Hei. Duh. Apa? Ada STNK. Penting singgah, ambil data sudah. Iya.